Crown makes the following apology to Ngati Rangitihi, to your tipuna and to your mokopuna, and recognises your arduous journey in pursuit of justice. This apology is long overdue. The Crown apologises for failing to ensure that Ngāti Rangitihi had sufficient land for your present and future needs. The Crown's failure to protect the Tarawera River, a taonga of immense economic, cultural and spiritual significance to Ngāti Rangitihi, left the river defiled, degraded and polluted. The Crown's acquisition of Ngāti Rangitihi lands, combined with environmental damage, has had a devastating social and economic impact on Ngāti Rangitihi, undermined your cultural hauora, and left you feeling as strangers in your own rohe. For this, the Crown apologises. Hei te whakamata te Tamaiti me te Wairua Tapu. Amen. Amen. Haere mai te Wairua Tapu, whakakī ai i roto i ō mātou ngākau te kapu tō arohanui. Hono mai tō Wairua ka hangahautia ō mātou ngākau, ā, ka whakahautia te mata o te whenua. Ko te whenua, ko te marae, ko te marae, ko te whenua ki a tātou e tū ake nei. Ki te waimarie o tātou nei taonga, whai atu nei ki a mātou Ngāti Rangitihi. Kei runga te Matua, te Tama me te Wairua Tapu. Āmene. Te Ngākau Ariki Pōwhaitere, ko Tia te pū wai konei, ko Tia te kauru wai konei. E ai hoki au ki te umu o te tuhi, ki hai tai ki ngā pū, ki ngā take, ki ngā wānanga, ki ngā tauira, patua kuhuru, patua whao, patua te tōki tai haruru, piki ake nei hoki au ki runga, te whare hoka Hukenui i Tangaroa, i whati ai e Nukutai Maroro, e Nukutai Maroro pērā hoki rā, ko hau ko Hine tū-ā-waho ana e kimi ana, e hahau ana te whānau a Rata, mate mai ko rātou te ao pikopiko nui whiti, mate, maranga mai ka whiti. E nuku e Tātāwārangi, whano, whano, haramai te toki, haumi ai, hui ai, tāki e. It is a great day for Ngāti Rangitihi. The signing of our deed of settlement brings to an end of years and years of work and is supported by 92% of our voters. Telling our stories has been hugely beneficial. It has helped us to better understand who we are, where we have come from, and what is important to us.